Y en eso se va a quebrar. Es la que la vamos a quebrar porque no se le va a caer encima. Oh, la van a quebrar. Dele pues. No, pues sí se cayó. Ya casi. ¡Ay, cayó! ¿Cuál tubo? No, hombre, está muy grande. No hay una chiquita allá, pues. No son claves, son cada trabajamos. Trépese. Agárrese de aquí de las dos. Trépese, lástelo, Linke. Trépate. Ay, ahí. Trépate bien. ¿Ah? Ala no está haciendo, solo por espacio. No me da otro árbol, mira. ¿Ah? No me da otro árbol. Ajá, ya tiene, mira. ¿Qué vamos a hacer una? No vamos a caer porque lo compramos esta. Ajá. ¿Y tú te quieres montar, Sofía? Primero Alan. ¿Sí? Ahorita que venga tu mami, ¿ok? Ya vi que tenemos así. Como el otro árbol. Mira. Y quiere como nosotros. ¿Cómo viene acá la pequeña? Móntate con Sofía. Yo quiero jugar con mami. Ya me subí ya. Eso está muy ancho, amor. ¿Ah? Está muy ancho. Sí, por eso está arriba. Ay, no, me da miedo. Mamá, me da miedo, se va a ver feo. Ahora que poner una tabla en vez de ese tubo. ¿Sí? Sí. ¿No había una tabla pequeña ahí? Ok. ¡Uy, Sofía! ¡Ay! Ya le dio miedo. No te tumbas, mi amor. Confía. No te tumbas. Miedosa. ¿Te dio miedo, mami? ¿Te da miedo? ¿Seguro lo va a aguantar? Cuando caigan. Y está montada encima de otra ramita. Alan, no te ves. Marshmallow. ¿Tú quieres? Sí, yo quiero una. Sí. Tú llevas días, ustedes llevan días pidiendo marshmallow, ¿verdad? Una, quiero chiquita. Dame. ¿Quiere qué? Una chiquita marshmallow. ¿Unos chiquitos? Sí. O ten los palitos. Quiero una palita. Estamos grabando aquí para hacer los... ¿Cómo se llama? Familia Llanes. No, ¿cómo se llama lo que vamos a hacer? Oh, vamos a hacer una fogata para hacer los marshmallows.
Ok, aquí Los está niños están Sofía. Sofía Mira, hola. y Alan. Play Toys. No, aquí no somos Play Store, somos familia Yane. Sofía. Cuidado, cuidado. Ay, cuidado, amor. Ah, era más el susto. ¡Ay! Sí, eso le iba a decir para que se vayan secando. Están mojados. 2x4. ¿Quién está listo para los marshmallows? Estos son los más locos. Sofía tiene los palitos. ¿Se apagó? Ay, hay mucho viento. ¿Y no van a salir como tus fosos acá, amor? ¿No? Ah, ok. ¡Ah! ¡Amor! Te vale. ¿Ya se lavado las manos? ¿Tienen las manos sucias? Mojada la leña. Está mojada, pero yo escogí la más seca, más bien. ¿Será que se agarra? Hay que quemar el palo primero. Mira que Se apagó. Se apagó. mira muchas. ¿Sofía? Se apagó, mami. A ver. Último intento. Tiene más ya. ¿Qué vamos a hacer? ¡Yummy! Creo dos. Tres. Tú tienes 8. Sofía tiene 8, ¿verdad? 8 qué. El marshmallow. Yo tengo ¿Cuántos tiene? ¿Cuántos son ahí? 1, 2, 3, 8. 8. Alan, ¿en serio, Alan? Sí, hay 8. Alan, Eso no cada es vez ocho. mejoras unos números, va para atrás. ¿Y tú cuántos tienes? 1, 2. Sofía. Sí, pero está No sirve. Sofía, no. Está apagado. Junior, ya no sirve tu juego. Ella sabe asarlos, ¿verdad? ¿Quién te enseñó a asarlos, Sofía? ¿Tu mami? Si nunca han hecho, ¿verdad? Ahora sería comer. Fíjate, papi, que ahí está mucho humo. Cuidado, voy a quemar tu teléfono. Ya No, apagó. dámelo. Dámelo, Sofía. Gracias. Sí, que si prende tiene que prender así nada más. Oh, sí, Es que tienen que ser varitas así para que les dé un poquito de calor. Y como también está mojado la base de abajo. Ajá. Quita el fuego, Alan. Alan, te vas a quemar. Está ahumado, lo va a ahumar. Mira, está rica. Está rica. Lo que necesitan cosas así, amor, para que- Mami, está rica. Ya a ver si está rica. ¿Cómo hacía juego allá, pues? Está rica. Pero vio Guárdalo, pote. papi. Y aquí qué pote Guárdalo, lo voy a papi, está rica. ¿Está rica? Guárdalo. Está rica. Yo voy a comer. ¡Mami! ¡Mami! Voy a tratar que se caliente, que no se apague. ¡Sí, la quemé! ¿La quemaste? ¡Sí, la comí! Sí. Ajá, ese fue el sí. ¡Sí! ¡Pasamos, Capi! Cuidado, mami, cuidado, que está caliente. ¿Ya se prendió, amor? Ahora sí. Bueno, vamos a ver si sí la hace para la montaña o no. Me crié en una montaña, tengo que... No creo que esto me gane. ¿Está picoso?
Venga para acá. Alan, los palitos se van a quemar. Véngase, véngase. Hay que darle la vuelta al juego. Agárrala al aire que se va a Papi, explotar ahí. Bueno, Mito, que no me ganaba el juego. Espero que no se apague. No me deje como habladora. Vamos a ver. Es que lo que necesita, pienso yo, es calentarse porque como está bien mojada. Ajá. Ay, pues es una vuelta, yo puedo hacer vuelta. ¿Verdad? Ah, puede ser para primero de vuelta. Ya lo quemaste, Alan. Ya lo que más te tiene juego. Yo también quiero quemarlo. Fíjate que agarre bien el juego porque es un poquito más bajo. Mira qué va a pasar en comer que se puede hacer el juego hasta. ¿Está rico? Enseña, Sofía. ¿Te lo quema? Ay, mira, mami, me gusta. Sushi. Uchi, tú, mami. Se está quemando. Se quemó. Dámelo, papi. Quítale esto que se quemó. ¿Se quemó? ¿Está rico? Sí se prendió. Sí. No tengo malas ideas. Es que lo que necesitaba era eso, calentar. Ya me cabe todo. ¿Todo? Si ni lo asaste. Pero este lo come crudo de todas formas. ¿Verdad? Amor, hubiéramos usado una carnita, Matías. Sí, está bueno, ¿eh? Está bueno el día, no está tan frío. Está rico. Me gusta la niña que se quemó, ¿la viste? Se quemó. Vamos a tener que vamos a comer, ¿verdad? Tenemos hambre. ¿Tienes Estoy hambre? comiendo mismo. Este no sirve, estos dos de arriba están muy quemados. ¡Oh, papi! No, el Ese está quemado, Sofía, o así es. No, hombre, está quemado. Solo es un poquito que tiene que dejarlo así. Dale otro, ¿ves? Pero ya los tiene Alan. No le mete otro en el palito. Vamos a ver. La tiré. La ¿Sí? tiré. Así, mira. Tan pegajoso. Ajá. Sí, ahí se ponen pegajosos. Hay que quedar pegados en la barriga, Alan. Vas a tener que picarlo. ¿Está rico? ¿Puedes quemarlo? A mí me gustarían unos elotitos, nada más. Pero Eso. no tenemos elote. Pero sí les han quedado geniales. Ajá, elotes, sí. Papi, ¿cuál es tu marshmallow? Eso es para los gringos, Alan. Sí, come tu marshmallow. ¡Ay! Mamacita. Mamacita. Tienes que ponerlo un poquito nomás que le agarre Alan. Un poquitico, acércalo un poquito más. ¡Oh, papi! Solo que le dé, no que le pegue la mera llama, sino que solo la flama. ¡Quémame el marshmallow! De verdad, amor, unos elotes. ¿Estás comiendo el pelo? Sí, con marshmallow. Ah, pues está caliente. Tome la Coca-Cola. No quisiera, pero me está doliendo. Yo imagínate que a esa gente que le echa hasta chocolate. ¿Sí? Ay, lo malo es ese humo. Nah.
Mejor un poquito, póngalo. Sí, arriba, arriba. Él Oh, solito va arriba. agarrando. Le va dando vuelta. La calor nada más y nosotros lo metíamos al juego. Oh, ok. Me estoy metiendo al fuego. ¿Cuesta mucho? Bueno, ya hemos casado. En la receta sale que son como 2 minutos. Uy, ay, ay, Alan. ¿De qué llora? ¿Te golpeaste? Se cayó. ¿Te caíste del columpio? Alan, eres sangre, papi. ¿A dónde? Aquí. ¿Enseña? Chíñalo. No, es poquito, ¿verdad? Un rayoncito. Quiero ver. No es nada, más rato lo vamos a ver. ¿Está rico, Sofía? Sí. Alan, ¿está rico? Tú ni lo cueces bien, Alan. Tú te lo comes crudo. Ay, qué rico. Yo me la comí aquí. Chico, yo me la comí aquí. Mira el mío, cómo quedó. Solo un poquito. Ahí quedó blanco. Enfócalo en la cámara, enfóquelo a ver para que lo vean. Oh, pero mira, por dentro, ¿ves? ¡Ah! ¡Qué rico! ¿Puedo burlar, mami? ¿Puedo burlar? Ahí tan rico. ¡Qué rico! Este está riquísimo Este también. Mamacito, mami, ¿puedo hablar? Ah, De abajo sí huele rica. fíjate, mami, que tienes todo el pelo en la boca. Mami, que de esa cualquier forma que comí era chiquita el del otro. Nunca me gustó. Abajo me comí abajo y arriba también. ¿Verdad? Ah, esa estuvo rica. Yo no había comido nunca así asado. ¿No? No. Tan rico todo. Muy rico. ¿Acabó el juego? La más chiquita es la que más ha comido. Sofía. ¿Qué rico? Teníamos que menear la leña y no la meneamos. Está más fuerte. Ve, este quiere menear la leña, va a menear toda la fogata. ¿Yami? Tía. Ya no quiere que comido mucho. Tan rico para empalagar, ¿no? Tan rico, pero bien dulce. A los niños ni les gusta. A la llama. ¿Ya se apagó, Alan? Sí, ya casi. Ya cogió su mano. No se la pega como una mala Yo quiero una. ¿Otra? Se quema todo No, debajo. no tuve infancia. ¿De dónde? Allá va. Ah, pues si ni siquiera así, sin asar, me lo comía menos asado. Pero tan rico, yo no los había. Yo acá los vine a ver, pero hasta acá que los asaban. En Honduras me los comía así Yo nada sabía más. que se podían asar, pero no, nunca los había comido. Tengo hielo en mi boca, chicas. Tengo hielo en mi boca. Está llena su boca. Como el chicle que usaba ¿Y hielo. Alan no cómo sé. tiene la boca, Alan? ¿Enseña? Así la andas tú, como Alan. Chile, hola, chile. Ya estuvo, pues ya los probamos. Ya los probamos. Bueno, vamos a la despedida. Es soltero, ajá. Bueno, ¿cuál va a ser a la próxima? No, ay, lo que salga. Lo que salga. Hay que aguantarlo, los que lo vean. Ya, compartilo. Comenten, publiquen. Comenten qué les gustaría ver que nosotros hiciéramos. Ajá. Está abierta lo de comentarios. Pueden comentar, darle like, compartir. Ajá. Y ya. Y ya. Bueno, pues. Adiós, adiós.